Chwng ta kisa sarikni berai laina hwn tongo, dogan thalai gana. Ang chwrai rok ready wngjak. Sari hamya wngwi chwng vlog rok, video rok khai se maliya. Jotono kaham tongpaina, tini to Biswakarma puja, mwtai bo ang khe bo wngmaliya, sori hamya wngwi. Khorang, ebare khorang poriskar wngya wng tongkha. Omo chwrai bwsa mai bo chaliya, hwnkhe bono kisa dogano chakum rok charwi tubuna. Atwi hinwi manwi rok bo kisa naina tongo dogano, atwi hinwi thalai tongo chwng. Ade sal thang tongkha. Phaibere masa wngkhani jotono wng thango tangni kulum nogo cherai rok wngmang wngmang ulo khai borokno naikani khaimang khaimang ang bo wng thaka. Ade baba, himsi maliya bo. Baba, tam chana na dogan thaka? Chakum. Bo age khe chakum cha sugo ta khe sori hamya wngma pore mai to chaya no chakum bo se chai maliya. Tini khe chakum san tongo, hwnkhe twlang nai gana bo tam chana muchuk, je chana muchuk abono charwna hwn tongo. Emphare keram khai thaka. Oi, tam mwnam kha. Keram wng tongkha baba yang naisala. Phan rok kwrwi tongkha bo him bo mai yang tongkha kaham kha. Ni bike biyang thakla. Bukudo chana, ha? Chip chana. Chocolate rok se chana hwn tongo, chocolate chakhai tei se bari nai ang khai, chocolate chana hwn tongo. Biscuit rok khe ha. Sorry. Maggi rok song charwmani. Nini chakum ma abo. Akhe chwng tabuk oro kisa mwtai o thangna hwn tongo, maya sini aro o. Hor wngkha, hor wng phano nok gana bwla nok nanglaijak no thalainani kisa mwtai posa chaphaidi hinwi sai tongkha, hwnkhe tak thalaina hwn tongo. Ni baba, ero mwtai thalaigana, ni bajai seno aro. Omorok khe posa chai tongbaikha. Thap thap wng tongkha da na? Ang phailaiya. Mairok se thwikha aro maya sonaro. Posa rok chabai, mairok chabai akoni tangno phailaikha. Hor thukha, 10:30 rok bajikha. Ano bo chwrai rok khai aro boni bachai sana aro kisa thuwi akoni tak khe si chawi paibai kha eko misi chalai tongo. Aroni posa ri rok kainwi boni bachai song o posa no chalai tongo kha teisa. Kuchukjak se teisa posa chalai tongo. O ma Sprite bo twi achukjak. Jotono hor kaham khe tini bagwi chwng nong sinai.